Hamutuk ho ha'u Selviana Kati iha Notísia Timor. Ita hahú notísia primeiru. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes atualiza servisu Ministériu Finansas ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, inklui atrazu saláriu ba funsionáriu sira. Segunda-feira semana ne'e iha Palásiu Governu Dili, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes hala'o enkontru regulár ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, atualiza servisu Ministériu Finansas. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes informa, saláriu asesores okaziais atraza uitoan, tanba falla husi liña ministeriais balu. Informações kona-ba servisu iha Ministériu Finansas nian. Kestaun ida primeiru mak ha'u atualiza, mak ko'alia kona-ba saláriu. Asesores ou kazuais sira ne'ebé atrazu uitoan. Ida-ne'e tanba iha mós falla uitoan husi parte liñas ministeriais balu ke sira asina kontratu sira-ne'e kuaze iha prosesu halo ona saláriu. Tanba ne'e mak janeiru la konsege halo, ne'e mak fevereiru foin tama, i retroativu, inklui mós janeiru, fevereiru. Ida mós tanba fund source mós muda, tanba ita muda husi SIFED ba kada konta ministériu sira ne'ebé agora desentraliza pagamentu tesouraria. Hamutuk ministériu 11, hanesan ita-boot sira hatene. Tanba ne'e maka lori atrazu uitoan, maibé espera katak fulan marsu ba normál. Ministériu hamutuk 11, espera katak fulan marsu ba oin la iha problema. Aleinde ne'e ko'alia kona-ba fundus minerais. Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Southeast Asia Women Mediators halo audiénsia ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál. Segunda-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu delegasaun Southeast Asia Women Mediators iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Objetivu husi hasoru malu ho Prezidente Repúblika ne'e ko'alia kona-ba kolaborasaun di'ak liután, hodi fó apoiu ba Timor-Leste, hodi sai membru ba Southeast Asia, no ko'alia mós kona-ba konflitu sira. Ami husi Southeast Asian Women Peace Mediators hasoru malu ho Sua Exelénsia Prezidente, hakarak fahe uitoan kona-ba servisu sira ne'ebé mak halo tiha ona. I ami mós hakarak atu kolabora liután, oinsá atu bele apoiu ba iha Timor-Leste, atu sai mós hanesan membru ASEAN, liuliu fahe mós esperiénsia sira ne'ebé mak durante ami halo servisu sira Southeast Asian nian, Sudeste Aziátiku nian, liuliu ba iha servisu sira mediasaun ne'e, oinsá atu haree asuntu sira, konflitu sira ne'ebé mak bá halo iha rejionál sira. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Governu liuhusi Ministériu Interiór sosa kareta Hilux pick-up 21, entrega ba Autoridade Protesaun Sivíl, APC, atu distribui ba munisípiu. Informasaun hirak ne'e hato'o husi Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Polísia Ismael Babo ba jornalista sira, molok realiza serimónia entrega kareta husi Diretór Lojístiku Ministériu Interiór ba APC, iha edifísiu Autoridade Protesaun Sivíl Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 27 fulan Fevereiru, tinan 2023. Ismael Babo afirma, iha tinan kotuk 2022, orsamentu Autoridade Protesaun Sivíl nian sentraliza iha Ministériu Interiór, nune'e prevee osan hodi sosa kareta 21 husi kompañia Auto Timor. Sin, i auto service, diretór nada, boleh. I tinan kotuk, orsamentu ne'ebé ita prevee, orsamentu ne'ebé akumuladu sentraliza iha Ministériu Interiór. Ne'ebé orsida ha'u-nia diretór nasionál Ministériu Interiór mós sei hato'o ba ita-boot sira, kona-ba kareta nia prosesu. Ismael Babo reafirma, kareta Hilux 21 ne'e sei kontinua distribui ba komandu munisípiu Autoridade Protesaun sira, nune'e bele fasilita servisu diresaun relevante, fó atendimentu ba situasaun dezastre ruma ne'ebé akontese iha rai-laran. Kareta sira-ne'e hosi Ministériu entrega ba ami, tanba Ministériu prosesu entrega ba ami, depois ami distribui por nesesidade ba komandu munisípiu sira, ho mós diresaun relevante sira nasionál ne'e ba situasaun dezastre ne'e. I la sala 28, 21 karus. Ne'ebé atu klaru liután, i ha'u-nia diretór nasionál Ministériu Interiór bele hato'o ba ita-boot sira. Prezidente. Kona-ba totál orsamentu hodi sosa kareta hirak-ne'e, Ismael Babo dehan, nia parte la hatene, ne'e Ministériu Interiór mak hatene, tanba sira mak sosa. Enkuantu bainhira jornalista Timor Post haree lista ba unidade kareta hirak ne'ebé sosa ne'e, katak kareta ho tipu Hilux ida, ho presu dólares amerikanu 38.000. Nune'e ba kareta Hilux pick-up 21 ne'e, governu hasai ho totál orsamentu kuaze 798.000 dólares amerikanu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál aprezenta progresu servisu ministru ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, inklui progresu konstrusaun tore sira ba programa dijitalizasaun. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Jerónimo, informa ida-ne'e ba jornalista sira, segunda-feira, loron 27 fulan Fevereiru tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Tuir ministru, atu implementa projetu tore ne'e, tenke hala'o demobilizasaun materiál ba iha fatin. Materiál sira ne'ebé mak sei mobiliza ba munisípiu Lospalos, Ainaro no Bobonaro. Hato'o hela progresu saida maka iha ministériu nian, ba nia, no mós simu fali orientasaun foun husi nia, atu hala'o hakarak nia, projetu saida maka nia hakarak. Ida-ne'e maka ami halo diskusaun, i ko'alia uitoan kona-ba servisu, i ha'u mós aprezenta ba nia progresu sira ne'ebé mak la'o, i inklui konstrusaun tore ne'ebé mak tenke halo iha tempu badak, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, asina kontratu, asina tiha ona, ne'ebé atu inisia projetu ne'e tanba tenke lori, tenke halo demobilizasaun, mobiliza materiál ba iha fatin, fatin ne'ebé ba iha Lospalos, ba iha Ainaro, no mós ba iha Maliana, Bobonaro. Entaun, husu atu Exelénsia Primeiru-Ministru, iha dia 23 de março, nia atu ba iha Lospalos, hodi tau hela lansamentu primeira pedra ba tore tolu ne'ebé maka ba fulan hirak ne'e atu halo iha Timor. Ne'ebé nia konkorda ona, nia atu ba iha dia 23 de março. Ida-ne'e maka primeiru. Segundu, ha'u mós husu nia. Iha okaziaun ne'e, Ministru Francisco Martins da Costa Jerónimo konvida Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak lansa primeira pedra konstrusaun tore tolu ba Timor-Leste. Lansamentu ne'e sei hala'o iha Lospalos, loron 3 fulan Marsu, tinan 2023. Ba konstrusaun tore ne'e, governu fó fiar ba kompañia Global Citra Tama. Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ko'alia kona-ba asina memorandu entendimentu dezenvolvimentu zonas fronteira no zona komérsiu livre iha fronteira. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, segunda-feira, loron 27 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili, Ministru Koordenadór ba Asuntus Ekonómiku, Joaquim Amaral, hateten. Memorandu entendimentu kona-ba oinsá dezenvolve zona fronteirisa sira, zona komérsiu livre fronteira, inkluzive preparasaun Kona-ba progresu adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku sei halo reuniaun ikus ho grupu traballu. No iha fulan Marsu tinan ne'e, sei aprezenta relatóriu ba progresu sira iha nivel multilaterál, bilaterál no unilaterál. Adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál de Komérsiu. Progresu ne'e avansa tiha ona, ita sei halo reuniaun grupu de traballu. Ita tenke reuniaun grupu de traballu fulan Marsu nia laran. Ne'ebé ita sei aprezenta ita-nia draft relatóriu kona-ba prosesu sira hotu, iha nivel multilaterál, bilaterál, plurilaterál, prosesu sira-ne'e sei konklui hotu, ita-nia relatóriu ne'e konklui hotu ona rekizitu sira ne'ebé Sekretariadu Organizasaun Mundiál de Komérsiu fó ba país sira ne'ebé prosesu atu adere. Ita bele preenxe rekizitus sira, ita bele gradua, taka graduasaun. Sira trata. Kona-ba akordu produtu espesífiku ba teknolojia informasaun, sei iha akordu ketak, hola parte iha plurilaterál, pertense iha paízes haat, inklui Japaun, Uniaun Europeia, Estadus Unidus Amérika, ne'ebé interese ba merkadu informasaun teknolojia. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin, ha'u Selviana Kat, hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi ekran televizaun.